planète n'est jamais immobile. Sous la courbe tranquille de son horizon, la vie s'anime, sans fin, sans cesse. À travers un ciel empli d'une lumière orageuse, à travers des déserts réduits en poussière, sous des océans aussi noirs que la nuit, des milliards sont en mouvement. Les ailes battent contre le vent. Le bruit des sabots résonne à travers la plaine, dans toutes les directions, chaque instant. Une créature est en quête de chaleur, lumière, sécurité. La migration n'est pas une fuite. C'est la résistance inscrite dans la chair, la mémoire inscrite dans les os. C'est la plus ancienne histoire que la Terre raconte encore. Mais le chemin de la survie est semé d'embûches. Pour chaque sterne arctique qui atteint le pôle lointain, une autre tombe à la mer sans être vue. Pour chaque gnou qui atteint les pâturages, un veau est perdu à cause des crocodiles. Pour chaque monarque qui replie ses ailes sous les arbres oyamels, 1000 gisent ridés. Le coût est élevé, mais c'est le prix à payer pour vivre pleinement. Voici l'histoire des migrations les plus extrêmes au monde. Nous avons commencé en altitude, dans le nord. Le vent venant de l'Arctique est tranchant comme du verre. Il traverse le brouillard et les embruns. Des spirales autour de falaises recouvertes de glace. Sur d'étroites corniches, une colonie de sternes arctiques, Sterna paradisaea, se rassemble. C'est un tourbillon d'ailes blanches, de cris agités et de becs à l'extrémité rouge. Chaque oiseau pèse moins qu'un savon. Mais la volée entière est énorme, bloquant tous les rayons du soleil lors de son envol. Ici, le soleil d'été ne se couche jamais. Elle brûle d'une lueur froide et basse, dorant ses plumes à mesure qu'elle s'élève, tourne une fois, 2 fois, puis entame le plus long voyage de la Terre. La sterne arctique ne migre pas pour échapper au froid. Elle se déplace en quête de lumière. Elle vit en été, pour toujours. Venu du Grand Nord, il se déplace vers le sud au gré des vents. Il glisse sur les vagues grises, traçant des sillons invisibles à travers le globe. Le monde se déploie sous ses pieds, en couleurs et en mouvement. Glaciers s'effondrant dans la mer, baleines émergeant de l'écume, continents se perdant dans la brume. Ça glisse, toujours. Il chasse pendant la journée. La sterne flotte sur l'eau, puis replie ses ailes et plonge, rasant la surface. Un éclair argenté. C'est un lançon qui se débat dans son bec. Il secoue le sel de ses plumes et remonte à la surface. Pendant des jours, des semaines, des mois, ce rythme se répète. Volume plongé, alimentation. Les vagues se dressent comme des montagnes, crêtes blanches fouettées par des vents d'une violence inouïe. La sterne arctique avance, battement d'ailes après battement d'ailes. Elle se débat contre la tempête. Le sommeil arrive par bribes. Un hémisphère du cerveau se repose, l'autre explore. Attention aux prédateurs. En raison de l'effondrement soudain d'une vague géante, pour les humeurs changeantes du vent, les tempêtes arrivent sans prévenir. La sterne lutte à chaque instant, ses muscles lancinants, ses plumes trempées, son corps submergé par l'eau. Nombreuses sont celles qui échouent, plumes trop mouillées, ailes trop épuisées pour tenir le coup. Un corps plonge en spirale dans la mer tumultueuse. Un autre s'écrase contre les vagues ondulantes. Ces pertes sont inévitables. Leur mort nourrit le plancton, les poissons et les oiseaux à venir. Au-dessus du chaos, un labe plane. Sa silhouette sombre contraste fortement avec les vagues argentées. Un regard perçant et déterminé repère une sterne hésitante. La sterne perçoit l'ombre. Essayer d'effectuer des opérations bancaires, pour tordre, porté par le vent, mais son petit corps est déjà en danger. Le labe plonge, serre déployé, bec fendant l'air chargé de pluie. La sterne donne un à-coup sur le côté, esquive un instant, puis chancelle à nouveau. Des plumes volent sous l'attaque du prédateur. Les griffes s'enfoncent dans l'aile humide et le bec la déchire. Certaines sternes sont tapées par le vent, d'autres s'écrasent, meurtries, dans la mer. Les charognards, en dessous, comme les poissons et le plancton, profitent de ce festin soudain. Le labe plane au-dessus des vagues, se débattant contre le vent, se déchirant, se nourrissant tandis que la tempête fait rage. C'est le double défi de la migration, les éléments et les chasseurs. Chaque tempête, chaque vague, chaque ombre dans le ciel fait des ravages. Des milliers meurent d'épuisement, d'hypothermie et de faim.
Des milliers d'autres sont fauchés par les labes qui s'attaquent aux faibles, aux lents, aux épuisés. Pourtant, chaque sterne tombée contribue à la vie ailleurs. Leurs corps nourrissent le plancton. Quelle nourriture donner aux poissons? De quoi se nourrissent les oiseaux marins et les grands prédateurs? Les jours s'écoulent sans répit. Les sternes sont malmenés, leurs ailes écorchées par le sel et la tempête, leurs plumes déchirées à bout de force. Certains se regroupent un instant au sommet des vagues, flottants, tremblants, avant de se lancer dans la vague suivante. Un labe attaque à nouveau, la foudre déchire le ciel, l'eau s'abat sur leurs ailes et le vent plie leur corps à sa volonté. Malgré tout, les survivants persévèrent. Même dans les heures les plus violentes, la migration se poursuit. L'Arctique s'estompe derrière eux, disparaissant dans la brume. L'équateur approche, la lumière change. L'éclat blanc et pur du nord cède la place à un or profond. L'air s'épaissit, devient humide et vibrant de chaleur. En contrebas, l'océan passe de l'acier au saphir, chaud, immense et agité. Des nuages d'orage se forment à l'horizon. Ici, les sternes pénètrent dans un monde différent. En dessous d'eux, l'océan tropical grouille de mouvements. Poissons volants émergent de la surface, décrivant des arcs scintillants avant de disparaître à nouveau dans l'ombre. Des dauphins sillonnent les vagues, les soulevant, chassant en groupe. Des baleines bondissent au loin. Un instant, le ciel reflète la mer. Les deux tournent, tous deux vivants. Mais la beauté dissimule le danger. Dans les airs, des frégates planent. Silhouettes noires, aux longues ailes qui ne touchent jamais l'eau. D'un seul virage, elles plongent, obligeant les plus petits oiseaux à lâcher leur proie, la saisissant avant qu'elle n'atteigne les vagues. Une sterne s'éloigne du groupe, le poisson scintillant dans son bec. Une frégate suit, il s'immerge, la sterne se débat et bat frénétiquement des ailes. La frégate attaque une fois, deux fois, et la proie de la sterne dégringole, perdue en mer. Le prédateur abandonne la poursuite et retourne au courant. La chaleur s'intensifie. Le vent devient instable, se levant et tombant sans prévenir. Les tempêtes se forment par ciel clair et des murs de pluie balayent l'océan jusqu'à le rendre plat. Les sternes prennent de l'altitude, en quête d'air plus frais. En dessous d'elles, les courants équatoriaux tourbillonnent, riches en plancton et en vie. Mais pour les sternes, le repos est rare. La chaleur les épuise, le sel recouvre leurs plumes. Leurs réserves de graisse s'amenuisent. Certains vacillent. L'un d'eux descend trop bas, ses ailes lourdes et son plumage ruisselant d'humidité. L'air ne lui offre aucune portance. Il chute et s'écrase contre la mer comme une pierre. Les vagues l'emportent. De minuscules poissons se nourrissent de sa carcasse. Quelques heures plus tard, le plancton proliférera au même endroit. Malgré tout, la plupart d'entre elles perdurent. Les survivants continuent. Chaque oiseau connaît, d'une manière ou d'une autre, le chemin, sans boussole, sans carte. Un pur instinct, mémoire, la faible attraction des champs magnétiques. Leur route serpente le long des côtes africaines, à travers des déserts où le sable rencontre la marée et longe des îles bordées de coraux. Ils ne s'arrêteront pas, ils ne le peuvent pas. Trop se reposer, c'est mourir. Leurs ailes fendent le vent. Des milliers de kilomètres sont laissés derrière eux dans le silence. Puis, un matin, la mer devient blanche. L'air se fait plus lourd, chargé de sel et de froid. Des icebergs dérivent. La sterne est arrivée en Antarctique pour son deuxième été. Le voyage d'un pôle à l'autre est terminé, mais il recommencera bientôt. Ici, l'oiseau se pose pour la première fois depuis des mois. Ses pattes rouges se posent sur une plateforme de glace flottante. Autour d'eux, des pingouins se dandinent et crient, des phoques se prélassent au soleil et des labes volettent dans le ciel pâle. Un instant, elle se repose, les yeux mi-clos et le corps tremblant d'épuisement. Dans cette contrée glacée, la sterne se nourrit de nouveau. Il plonge entre les fissures de la glace, attrapant de petits poissons et du krill à la surface. Les eaux de l'Antarctique sont riches, la nourriture y abonde et pendant un temps, l'air résonne de leurs chants. C'est de nouveau l'été et la lumière ne faiblira pas avant des mois. Mais le prix d'un tel voyage est très élevé. 70 000 kilomètres, soit la largeur de la planète chaque année. Beaucoup ne reviendront pas. Des prédateurs rôdent tout au long du parcours.
Chasseurs, goélands, requins et hommes au filet déployés à perte de vue. Le moindre faux pas, un changement de courant, une absence de vent peut anéantir le voyage en un instant. Malgré tout, ils persévèrent. C'est leur nature. Tout au long de sa vie, un oiseau peut parcourir la distance qui le sépare de la Lune et revenir. Pas une seule fois, 2 fois, et ils reviendront toujours à la même falaise, au même nid, au même partenaire qui les attend dans la lumière arctique. Génération après génération, ils suivent le même circuit invisible. Dans le Grand Nord, la banquise fond à nouveau. Les falaises sont nues et résonnent. Mais bientôt, de faibles points apparaissent dans le ciel. Tout d'abord quelques, puis des centaines, puis des milliers. Ils reviennent comme ils sont partis, rapides et silencieux, fendant la brume et le vent. La toundra s'anime d'une vie brève et intense, mousse, fleurs sauvages et insectes. Et en cette courte saison dorée arrivent les sternes arctiques, les ailes tremblantes d'épuisement. Elles atterrissent, crient et commencent à faire leur nid. Leurs petits naissent en quelques semaines. Fourrés, gris et fragiles, ils contemplent l'horizon. Leurs parents les nourrissent, les soignent et leur apprennent à sauter. Et bientôt, lorsque l'été arctique s'achèvera et que la lumière commencera à décliner, les jeunes partiront. Ils se lèveront avec les mêmes vents, voler de la même manière, confrontés aux mêmes tempêtes. Ce rythme se poursuit dans les 2 hémisphères. Sur un autre continent, la terre se met à trembler. Un grondement sourd et lointain grandit, grossit encore, jusqu'à devenir une marée vivante. Ici, 1 million de casques se mettent en mouvement. L'aube se lève sur le Serengeti comme l'ouverture lente d'un œil ancestral. L'air vibre du léger bourdonnement de la vie, casque estampé, queue qui bouge. Un souffle s'élève dans le brouillard. Sous un ciel meurtri, la terre est agitée. La poussière se répand par vagues sur les plaines. De l'or brillant à la première lueur, et puis, comme appelés par le vent, ils se mettent en mouvement. Les gnous, Conochette et Taurinus, plus d'1 million, chargent. Tête baissée, cornes déployées. Le bruit de leurs pas résonne comme le tonnerre. Le sol tremble sous leurs sabots. Ce ne sont pas de simples animaux en mouvement. Ils sont le pouls de la terre elle-même. Pour ces créatures, la migration n'est pas un choix, c'est un héritage. Les pluies commencent à se calmer au sud, et, avec elles, l'herbe qui nourrit ce flux incessant de vie. Au loin, des éclairs zèbrent le ciel. Une odeur d'humidité y persiste. Les troupeaux le perçoivent à travers des kilomètres de plaine, malgré le vent et la chaleur, et ils le suivent, formant une immense ligne ininterrompue qui s'étend d'un horizon à l'autre. Des veaux âgés de quelques semaines à peine se balancent près de leur mère. Ses jambes maigres tremblent, mais la meute ne peut plus attendre. Les forts avancent, les faibles peinent à suivre. Les prédateurs guettent, tapis dans les hautes herbes. Ils se déplacent comme des ombres dans l'or. De la chaleur scintillante émergent les lions. Leurs muscles se contractent sous leur peau brune, leurs queues ondulent en un rythme parfait. La meute perçoit le danger. Les casques accélèrent. La poussière explose. Une lionne surgit de sa cachette, courant tapis au ras du sol, les yeux rivés sur un veau. Une course-poursuite s'engage dans la plaine. La lionne bondit, ses griffes s'enfonçant dans la chair. Le veau s'effondre. Le troupeau se rapproche. Autour d'elle, la horde poursuit sa course. En quelques secondes, tout est fini. Un seul décès nourrira beaucoup de monde. Les hyènes, les chiens sauvages et les guépards s'attaquent également au troupeau. À mesure que la journée se réchauffe, les gnous se dispersent dans la savane, broutant au gré de leur déplacement. Ils baissent la tête, leurs gueules arrachant l'herbe sèche, leurs queues frétillant pour chasser les mouches. Des zèbres se mêlent à eux. Ensemble, ils forment une alliance fragile. Nous voyons le danger en premier, l'autre se déplace plus vite. Les oisillons têtent en marchant, se frottant aux flancs de leur mère. Leurs cris sont doux et plaintifs. Très haut, les vautours tournoient en large cercle, patiemment et délibérément. Ils savent ce qui va suivre. Pour 1000 survivants, des dizaines périront. Avoir faim, jusqu'à épuisement, aux mâchoires qui guettent dans l'herbe. À la tombée du soir, la chaleur s'abat sur la campagne. Les troupeaux avancent lentement, haletants, leurs flancs se soulevant sous l'effort. La poussière recouvre leur pelage, grisonnant leurs robes brunes. Soudain, le vent tourne. L'odeur de la pluie revient.
Les têtes se lèvent, les oreilles frémissent nerveusement. Un peu plus loin, le tonnerre gronde à nouveau. L'énergie se propage dans les rangs et le mouvement reprend. La plaine s'anime à nouveau. Une rivière vivante coule vers le nord. Quelques jours plus tard, le groupe atteint son premier obstacle majeur, la rivière Grumeti. De ses rives boueuses, l'air est chargé de tension. L'eau se déplace lentement, sombre, trompeur. Sous la surface, des crocodiles rôdent, immobiles mais vigilants. Leurs yeux jaunes percent la ligne d'eau, suivant le moindre tremblement, le moindre sabot qui s'approche trop près. Les premiers gnous s'arrêtent sur la rive, ils boivent, hésitants. Les autres les suivent de près. Ils continuent, puis l'un d'eux saute. Ce simple geste brise le calme. La rivière entre en éruption. Des corps s'écrasent dans l'eau. La meute suit, se jetant tête baissée dans le courant, mue par la peur et l'instinct. Les crocodiles bondissent hors de l'eau, leurs mâchoires se refermant avec un bruit d'os qui craque. L'eau devient blanche, puis rouge. Un veau couine. Le son est bref, couvert par le grondement du passage. Certains se noient, piétinés par d'autres. D'autres sont emportés par le courant. Pourtant, pour chaque veau qui tombe, un autre atteint l'autre rive, ruisselant, haletant, vivant. Les vivants escaladent les corps des morts. Lorsque les derniers sabots quittent l'eau, les berges sont jonchées de carcasses, un festin pour les crocodiles, les vautours et les marabouts. En quelques heures, l'air est saturé d'insectes. La rivière, chargée de limon et de sang, nourrira les prairies en aval. Dans les jours qui suivent, les survivants se déplacent et se dispersent à travers les plaines du nord. L'herbe reverdit, luxuriante et haute, grouillante de vie. Les mers broutent sans relâche, reprenant des forces. Les veaux, plus hardis, courent sous la pluie. Des éclairs zèbrent le ciel et le tonnerre gronde en écho. L'orage et les sabots s'entremêlent, mais le cercle ne s'arrête jamais. Quand les pluies cesseront à nouveau, les troupeaux se dirigeront vers le sud, parcourant des centaines de kilomètres en sens inverse. Les mêmes rivières, les mêmes dangers, les mêmes pertes. Année après année, génération après génération, le même schéma se répète. C'est le rythme vital du Serengeti. 1 500 000 gnous, toujours en mouvement. Devenir à jamais la terre qu'ils nourrissent. Leur migration façonne le monde qui les entoure. En broutant, ils coupent l'herbe qui, autrement, brûlerait lors des incendies de la saison sèche. En se déplaçant, leurs sabots ameublissent le sol et enfouissent les graines. À leur mort, ils nourrissent non seulement les prédateurs, mais aussi la terre elle-même. Les minéraux contenus dans leurs os enrichissent les plaines. Leurs dépouilles alimentent les rivières qui, à leur tour, nourriront l'herbe de la génération suivante. Un seul gnou parcourt plus de 800 km au cours de sa vie, traversant un territoire aussi vaste qu'un océan. Sans lui, le Serengeti serait silencieux. La nuit est tombée. Le soleil se couche dans un nuage de poussière, embrasant l'horizon de teintes flamboyantes. De longues silhouettes élancées se dessinent sur la plaine. Les troupeaux ralentissent le pas, apaisés par l'air frais. Les veaux se blottissent contre leur mère, la tête posée contre leur flanc chaud. Pendant quelques heures, la grande marche s'arrête. On ne perçoit que la respiration, de faibles grognements et le bruissement de l'herbe. Mais au loin, une autre tempête se prépare. Le vent ramène l'odeur de la pluie. Ils se lèveront bientôt. Bientôt, le tonnerre reviendra. Une lutte similaire se déroule à des kilomètres de là, pas dans l'air, pas sur terre, mais dans l'eau. L'aube du Pacifique brille d'argent. Sous la surface, la mer est vivante et en mouvement. Des milliers de formes brillent comme des pièces de monnaie à la lumière. Chacun sait où il doit aller. Le saumon rouge, Oncorhynchus nerca, né dans les eaux calmes des bassins d'eau douce, retourne à son habitat naturel, laissant derrière lui l'immensité de la jungle marine. Quelque chose d'ancien l'attire irrésistiblement. C'est comme une carte magnétique. Une odeur qu'il garde en mémoire depuis sa naissance. Le fleuve l'emporte en aval. L'océan s'estompe derrière eux, remplacé par le souffle froid des embouchures des fleuves. Le courant s'accélère, les pressant comme un mur vivant. Mais ils persévèrent, muscles tendus, queues battant au rythme. Leur voyage commence ici. Il ne s'agit pas d'un retour à la survie, mais à la fin. Pour le saumon, le dernier acte de sa vie se déroule en amont. Au début, l'eau est vaste et calme. Des phoques patrouillent l'estuaire, leurs ombres stylisées glissant sous la surface, guettant les retardataires. Des goélands planent dans les airs, cerfs déployés,
leurs cris déchirant le ciel à l'affût d'éclairs rouges. Le saumon demeure dans les profondeurs. Leur corps rouge scintille lorsque le soleil perce les eaux peu profondes, chaque écaille reflétant un fragment de ciel. Ils nagent en banc, attirés instinctivement les uns vers les autres. Cela leur confère force et vitesse. Lorsqu'un phoque bondit en claquant des mâchoires, le banc explose. Un tourbillon argenté tournoie, se tord, se divise et se reforme. Le prédateur évalue mal le remous. Un poisson solitaire file sur le côté et s'échappe. Plus haut, une mouette fond sur sa proie, serre tendue, mais la résistance de l'eau la disperse. Un saumon, malheureux et à la traîne, se transforme en un éclair écarlate lorsque le phoque l'entraîne hors du courant. D'autres s'aventurent dans des chenaux plus profonds, créent des barrières, obligeant le prédateur à le poursuivre et fatiguant ainsi ses muscles. En amont, les rapides grondent sur les rochers et les saumons bondissent en arcs spectaculaires. Les ours pataugent, griffes acérées, mâchoires claquantes. Les aigles fondent sur eux, serres acérées, mais le mouvement collectif du banc avec ses spirales serrées, ses plongeons soudains et ses sauts en arc déjoue nombre d'attaques. L'école avance comme un seul homme. Cependant, certains tombent, nourrissant les prédateurs, l'eau monte, emportant les survivants. Chaque kilomètre parcouru est plus difficile. Le passage se rétrécit. Des rochers émergent comme des dents. Le courant s'intensifie, les repoussant. Les jours passent. Leurs écailles commencent à perdre leur éclat argenté. Les corps longs et fins qui sillonnaient autrefois les profondeurs océaniques commencent à se transformer. Les hormones inondent leurs veines, les transformant pour l'ultime bataille. Ils cambrent le dos, leurs mâchoires se crispent cruellement et leur chair se teinte de pourpre. Les mâles se courbent et se crispent, leurs gueules déformées comme des armes. Les femelles portent le poids des œufs dans leur ventre. Ils sautent par-dessus les chutes d'eau. Des queues qui fouettent le courant. L'eau se brisa autour de lui dans un nuage de rosée blanche. Sans cesse, il recule, étourdi par la force du fleuve. Pourtant, à chaque fois, il se relève, jaillissant avec une puissance furieuse. Le bruit de leurs efforts emplit la vallée. Le claquement de leur queue, le sifflement de l'eau tumultueuse et le grondement sourd de leur persévérance. Les ours attendent sur les berges, les yeux rivés sur la lueur rouge du torrent en contrebas. Un jeune ours brun s'avance dans le ruisseau, griffes sorties. D'un seul coup, un saumon bondit hors de l'eau. Il se débat une fois, deux fois, puis s'immobilise. L'ours le déchire, laissant la tête et les os à la merci des corbeaux, des aigles et des renards. Même après la mort, le voyage du saumon se poursuit. Ses nutriments nourrissent tout ce que la rivière touche. Ceux qui s'en échappent s'enfoncent plus profondément dans les terres, traversant des forêts de cèdres et de pins. Des aigles volent bas, leurs serres frappant l'eau. L'air vibre du bourdonnement des insectes attirés par la matière en décomposition. Sous la surface, les corps entrent en collision, cabossés, saignements, conduite. Malgré tout, elles continuent d'augmenter. Malgré tout, ils ne s'arrêtent pas. Finalement, elles atteignent les cours d'eau où elles sont nées, d'étroits ruisseaux qui serpentent entre les graviers et les pierres. Ici, l'eau est claire et froide, riche en oxygène, idéale pour la génération suivante. Les femelles commencent à creuser des nids en ventilant le gravier avec leur queue jusqu'à ce que des cavités apparaissent. Les mâles rôdent à proximité, mâchoires serrées, dans un combat bref et brutal. Ils ne se battent pas pour vivre, mais pour mourir les premiers. Les combats sont silencieux, hormis le sifflement de l'eau tumultueuse. Les dents déchirent, la chair se lacère. Le sang trouble le cours d'eau. Lorsque les nids sont prêts, les femelles libèrent leurs œufs, des centaines, miles. Les mâles se déplacent à leur côté, déversant leur lait dans le courant. La vie renaît, là même où elle s'achève. Les œufs s'enfoncent dans le gravier, enfouis sous les pierres et le limon. Autour d'eux, les parents s'affaiblissent. Leurs couleurs virent à l'écarlate et à la cendre. Leurs yeux se voilent. Leurs nageoires se déchirent. Ils dérivent, ne luttant plus contre le courant. Leurs corps sont portés par cette même eau qu'ils ont jadis défiée. En quelques jours, la rivière se remplit de morts. Des cadavres jonchent les berges, ventre blanc au soleil. Mais ce n'est pas une perte, c'est une transformation. Les ours les traînent dans la forêt. Les aigles les déchirent dans les branches. La pluie emporte leurs dépouilles jusqu'au sol. L'azote contenu dans sa chair s'infiltre dans les racines des arbres. Des années plus tard, cet azote retournera à la rivière lorsque ces mêmes arbres tomberont. Le cycle est bouclé.
Le saumon meurt, mais son essence perdure dans la vallée, dans chaque être vivant qui pousse près du cours d'eau. Et sous les pierres, la génération suivante attend. Les minuscules œufs tremblent, tandis que la vie s'éveille à l'intérieur. Les jours passent, puis les semaines. Finalement, de minuscules alevins translucides émergent. Ils dérivent dans les eaux calmes, se nourrissant des derniers restes de leur vitellus. Au printemps, ils descendent le courant, dépassant les ossements de leurs parents, vers les eaux larges et scintillantes des profondeurs. Le voyage aller commence aussi tranquillement que le retour s'est terminé. Ils grandiront dans les lacs, puis gagneront la mer. Ils parcourront des milliers de kilomètres d'océan à la nage, suivant des trajectoires invisibles sous les vagues. Certains traverseront le Pacifique Nord jusqu'au Japon, à la Russie et à l'Alaska. Ils se nourriront de plancton, de krill et d'autres petites proies. Et puis, dans 4 ans, peut-être 5, l'appel reviendra. Attraction magnétique, l'odeur de la pierre, du cèdre et du lieu de naissance. Des millions d'individus partis, seuls quelques-uns reviendront. Le prix à payer est immense, la récompense est éternelle. Le fleuve dépend autant de leur mort que de leur vie. Sans eux, les ours meurent de faim, les aigles se dispersent, la forêt disparaît. Mais grâce à eux, ces écosystèmes prospèrent. Lorsque le dernier saumon sombre sous le courant, son corps commence à se dissoudre. Les écailles flottent comme des étincelles. La viande s'attendrit, les eaux blanchissent, prises au piège parmi les roseaux. Les insectes arrivent et la rivière emporte le reste. Venue de l'océan, au-delà de l'embouchure du fleuve, une vague brise la surface. Les petites ailes captent le vent, délicat, certain. Le jour se lève sur les vastes plaines d'Amérique du Nord. La lumière engendre le mouvement. Les minuscules ailes s'ouvrent dans un frémissement, captant la première respiration du jour. Le monarque, Danaus plexippus, pas plus lourd qu'un pétale de papier et pas plus grand que la paume d'un enfant, s'élève dans les airs. Ses ailes oranges et noires frémissent dans la brise. L'air est raréfié, le monde immense, mais le monarque poursuit son vol. C'est le début de l'un des plus grands voyages sur Terre. Le voyage s'étend sur toute la longueur d'un continent. Des prairies d'Asclépiade du Canada aux hautes forêts du centre du Mexique, le monarque suit des voies invisibles. Il parcourra des milliers de kilomètres, traversant rivières, montagnes, déserts et villes. Cependant, le papillon qui entreprend ce voyage ne verra jamais sa fin. Chaque génération ne perpétue la tradition qu'à moitié. La première éclot, dans la douce chaleur du printemps, se nourrit du nectar des fleurs, s'accouple et pond des œufs avant de mourir quelques semaines plus tard. De ces œufs naît une nouvelle génération, d'abord pâle et tremblante, puis pleine de vitalité et d'assurance. Ils continuent vers le sud, poussés par le même instinct. Lorsque la 4e génération prend son envol, l'été est terminé. L'air se rafraîchit. Les jours raccourcissent. Ces derniers survivants accompliront ce qu'aucun avant eux n'a pu faire, achever le voyage. Ils retourneront dans la forêt que leurs ancêtres ont jadis connue. Elles s'élèvent en vagues éclatantes. Des nuages orangés flottent au-dessus des champs de maïs et de fleurs sauvages. Leurs ailes captent la lumière du soleil et la dispersent en éclats cuivrés. Attirés vers le sud, ils sont propulsés par des courants d'air qui les élèvent plus haut que les aigles. Le vent fouette leurs ailes, la pluie les trempe. Certains tombent, emportés par les tempêtes. D'autres dérivent vers les océans, épuisés, leurs ailes silencieusement repliées sous les vagues. Mais même dans la mort, ils servent la vie. Leurs corps nourrissent oiseaux et coléoptères, et leur poussière retourne à la terre pour nourrir la prochaine floraison d'Asclépiade. Les survivants poursuivent leur chemin. À travers le Texas, dans les vallées de la Sierra Madre, ils tissent un ruban vivant de mouvement. Chaque nuit, ils se reposent dans les arbres. Des centaines d'entre eux blottis les uns contre les autres pour se réchauffer. Elles tremblent dans l'obscurité, leurs ailes se chevauchant comme des écailles, respirant à l'unisson. À l'aube, le froid disparaît et les arbres s'animent. 1000 ailes se déploient, frémissantes, luisantes comme le feu. Leurs corps sont délicats, mais leur résistance est sans égale. Ils se déplacent en fonction de l'angle du soleil, ajustant chaque volet au fil de la journée. Lorsque les nuages obscurcissent la lumière, ils suivent le faible murmure du champ magnétique terrestre, perçu par des fibres nerveuses plus fines que de la poussière. Chaque monarque naît en sachant déjà où aller. Enfin, après des mois de vol, les survivants atteignent les hauts plateaux du centre du Mexique.
Ici, l'air devient froid et immobile. Les montagnes se dressent comme des murs d'ombre, leurs flancs couverts de sapins centenaires. C'est le bout du chemin, c'est chez nous. Au coucher du soleil, les premiers monarques descendent dans la forêt. Ils s'agrippent aux troncs, aux branches, les uns aux autres. Ses ailes se referment et la forêt s'assombrit. Pas avec la nuit, mais avec des ailes. Des milliers d'autres arrivent, puis des millions. En quelques jours, la forêt verdoyante se transforme en un brasier infernal. Chaque arbre s'embrase de 1000 couleurs, orange, or et noir. Les papillons se regroupent pour se réchauffer, formant d'épais tapis qui ondulent sous la brise de montagne. Lorsque le vent se lève, ils frémissent comme des braises. Lorsque la lumière du soleil traverse la canopée, elle scintille. Pendant des mois, ils restent là, à peine en mouvement. Leurs cœurs ralentissent, leurs ailes se raidissent. Sous les arbres, le sol est jonché de leurs dépouilles. Ailes déchirées, corps recroquevillés et yeux immobiles. Pourtant, même maintenant, le prix de leur voyage nourrit la terre. Leurs minuscules formes, riches en nutriments provenant de 1000 fleurs, retournent à la terre. Les sapins se nourrissent de leur décomposition. Au printemps, la forêt resplendit de 1000 feux. La mort des monarques a déjà laissé place à une nouvelle vie. Lorsque la température remonte, le grand chaos recommence. Les survivants s'éveillent, leurs ailes frémissant à nouveau. Ils boivent la rosée, s'étirent et s'élancent vers le ciel dans des éclats lumineux. Il est temps d'aller vers le nord. Elles s'élèvent au-dessus de la canopée et regagnent le ciel, suivant la trace de leurs ancêtres. Une à une, elles meurent en chemin. Le voyage de retour est plus long que leur vie ne peut le supporter. Pourtant, il ne s'achève pas. Chacune dépose des œufs sur des feuilles d'asclépiade avant de tomber. Une autre génération prendra le relais. La chaîne reste intacte. Quelques semaines plus tard, de nouvelles chenilles éclosent. Rayées de noir, de blanc et de jaune, elles se nourrissent voracement des feuilles vertes de l'asclépiade. Elles grandissent rapidement, muant à plusieurs reprises jusqu'à ce qu'elles restent suspendues la tête en bas, immobiles. Alors commence la transformation. À l'intérieur de chaque chrysalide de jade, un nouveau monarque se forme. Les ailes sont à peine visibles à travers l'exosquelette. Quand celui-ci s'ouvre, le papillon en sort, humide et tremblant. Il attend le soleil, déployant lentement ses ailes. Puis, en quelques battements hésitants, il s'élève dans le vent. Le cycle recommence. Aucun monarque n'accomplit ce voyage seul, mais ensemble, ils forment une chaîne qui traverse les continents. À travers les fermes et les forêts, les montagnes et les plaines, leurs déplacements façonnent des écosystèmes entiers. Les fleurs qu'ils visitent s'épanouissent grâce à eux. Les graines qu'ils portent s'étendent bien au-delà de leur portée. Même leur mort enrichit le sol qui nourrit la prochaine génération. Alors que le soleil se couche sur les montagnes du Mexique, la forêt s'illumine à nouveau. Les monarques s'endorment doucement, repliant leurs ailes, et l'air s'emplit du murmure léger de millions d'entre eux reposant ensemble. Au-dessus, le monde s'étend à perte de vue, d'un bleu profond. Pour chaque migration dans le ciel, il en existe une en mer. Pour chaque monarque, une baleine. À chaque aile fragile correspond une nageoire qui creuse les profondeurs. Le voyage ne s'arrête jamais, elle change simplement de forme. La mer est sombre et infinie. Sous sa peau lisse comme du verre se meut une ombre, immense, lent, volontaire. Une baleine à bosse, Megaptera novaeangliae, née dans les eaux chaudes des tropiques, glisse désormais sur l'étendue glaciale de la mer polaire. Son souffle s'élève comme une brume contre l'air froid, un nuage éphémère qui se dissipe au gré du vent. Autour de lui flottent des icebergs dont la partie inférieure brille d'un turquoise éclatant dans la pénombre. La baleine expire une dernière fois, puis s'enfonce, dans le silence. Depuis des mois, elle se nourrit, se gavant de krill et de petits poissons dans ses eaux nordiques poissonneuses. Chaque bouchée engloutit des bancs entiers. Elle ouvre grand la gueule, sa gorge repliée se dilatant comme un filet. L'eau s'engouffre, puis sa grande langue se soulève. En le filtrant à travers les plaques de la barrette, ses peignes flexibles capturent la faune marine. Les seins de krill, aux reflets roses dans la pénombre verdoyante, ignorent la présence du monstre marin parmi eux. La baleine se retourne lentement, gueule ouverte, ses nageoires traçant des arcs de lumière. Mais la saison touche à sa fin. Le soleil se couche chaque jour. La glace s'épaissit et la nourriture disparaîtra bientôt sous les glaces.
Il est temps de partir. La baleine se dirige vers le sud. Il parcourra plus de 16 000 kilomètres, du bout du monde jusqu'aux mers tropicales. Il ne se nourrira plus jusqu'à son retour. Désormais, il puisera son énergie dans ses réserves. Il s'est bien préparé. Son corps est gonflé par les graisses accumulées pendant des mois d'abondance. Les jours passent, la mer change. D'abord grise et froide, elle se métamorphose en bleue et chaude. Des bancs de poissons scintillent sous son passage. Des dauphins la rejoignent un instant, leurs silhouettes argentées flottant autour de ses nageoires. Elle avance à un rythme régulier, remontant à la surface toutes les quelques minutes pour respirer. Son souffle laisse une trace sur l'océan. Brèves et rythmiques signatures de la vie dans le vide. Parfois, d'autres baleines répondent. Leurs chants profonds et vibrants résonnent dans les abysses, portant des messages sur des centaines de kilomètres. Le chant de la baleine à bosse est unique, un envoûtant enchaînement de gémissements et de cris. Chaque ville chante une version différente. Chaque année, la chanson évolue. Les mâles chantent surtout dans les lagons calmes où ils rivalisent pour les femelles, leur voix montant et descendant en refrains complexes. Mais même ici, loin des lieux de reproduction, elles fredonnent doucement en voyageant. Les semaines passent, l'océan se réchauffe. Elles se rapprochent de l'équateur. Autour d'eux, l'eau grouille de vie, le plancton prolifère au soleil. Les méduses scintillent comme des lanternes. Des poissons tropicaux s'ébattent sous leurs nageoires. Leur destination se profile à l'horizon. Des lagons peu profonds et baignés de soleil, berceau d'une nouvelle vie. Ici, dans les eaux calmes du Pacifique, elle donne naissance. Le veau sort la queue la première, glissant dans le monde, guidé par le toucher de sa mère. Petit, il ne pèse que quelques tonnes, mais il est déjà assez fort pour nager. Il remonte à la surface pour sa première respiration, emplissant les poumons du nouveau-né. La mer reste près de lui, l'entourant de son corps immense, protectrice. Dans ses eaux, il y a chaleur et sécurité, mais pas de nourriture. Les baleines ne se nourrissent pas ici. Pour la mer, chaque battement de cœur épuise les réserves de graisse accumulées au nord. Les jours se transforment en semaines. Le petit grandit, nourri d'un lait épais et crémeux. Il apprend quand remonter à la surface, quand plonger et comment rester à proximité des requins. La mer surveille chaque mouvement du veau, le guidant par des poussées et des appels. Chaque nuit, sous la lune, ils se reposent dans les eaux peu profondes, leur corps dérivant au gré des marées. Mais le danger rôde, même ici. Un matin, la mer frémit sous les cris lointains. Des orques, un groupe à la chasse. La mer rassemble ses forces et place son petit entre elle et les profondeurs. Le trou disparaît sous son dernier balayage. Il se dirige vers la mer. Le voyage de retour est lent. Chaque poussée laisse une trace dans le sable jusqu'à ce que la marée suivante l'efface. Parvenu au brisant, il s'arrête de nouveau. Une vague s'enroule autour de ses nageoires, l'écume sifflant sur sa carapace. Elle glisse vers l'avant, de nouveau en apesanteur, et disparaît dans l'eau noire. Pour elle, le monde devient lumière et mouvement. Elle nage avec aisance, ses nageoires fendant les vagues comme des ailes. Devant elle s'étend l'océan, vaste, sombre, grouillant de danger et de vie. Les semaines passent. Elle se nourrit de méduses, sa gorge tapissée d'épines recourbées vers l'arrière qui agrippent ses proies glissantes. Elle plonge en profondeur, plus profond que n'importe quel autre reptile, jusqu'à 1000 mètres, là où la pression écrase l'acier. Ici, dans le froid et l'obscurité, il se sent comme chez lui. Son sang transporte l'oxygène efficacement. Ses muscles travaillent sans relâche. Il glisse entre les mondes. La surface est ensoleillée et lumineuse, les profondeurs silencieuses et éternelles. Au loin, sur cette même plage, le sable se met à trembler. Les œufs ont éclos. De minuscules têtes se frayent un chemin à travers les grains, leurs nageoires battant frénétiquement. Des larves, à peine plus grandes qu'une paume, émergent par dizaines. La nuit grouille de mouvements. Des centaines de petites silhouettes se précipitent vers la mer, propulsées par l'impulsion. Ils se dirigent vers la lumière. Le reflet de la lune sur l'eau, la lueur de l'horizon. Mais la plage n'est pas déserte. Des crabes fantômes sortent de leur terrier en claquant des pinces. Des mouettes tournoient au-dessus, leurs cris perçants trahissant leur faim. De minuscules poissons guettent dans les vagues. Des bébés nageurs s'agitent. Sur la centaine qui éclose, seuls quelques-uns atteignent la mer. Les orques approchent, élégantes et noires, leurs taches blanches scintillant au soleil.
La mer fouette l'eau de sa queue, produisant un bruit de tonnerre. Les vagues se brisent au loin. Les orques plongent puis remontent à la surface, coordonnés, infatigables. Pendant des heures, la poursuite se poursuit jusqu'à ce que les baleines atteignent les eaux peu profondes. Là où les tueurs ne peuvent pas les suivre, les orques se retirent, mais non sans laisser de cicatrices. La survie a un prix. Des veaux disparaissent chaque année. Les mers s'affaiblissent. Pour autant, rien n'est gaspillé. Ceux qui tombent nourrissent la mer. Leur corps coule, tournoyant lentement dans le bleu, descendant dans les ténèbres jusqu'à atteindre le fond de l'océan. Là, dans le silence et l'obscurité, le cadavre devient un monde. Myxines et requins endormis arrivent les premiers, déchirant la chair. Des crabes et des vers les suivent, s'enfouissant profondément. Au fil des ans, même les os sont dévorés par des bactéries qui extraient l'énergie de leurs huiles. La mort d'une seule baleine assure la survie de la faune abyssale pendant des décennies. De retour dans les eaux chaudes et peu profondes, les survivants se préparent à partir. La mer a maigri. Le veau, désormais fort, devra apprendre à nager sur de longues distances. Ensemble, ils reprennent la route vers le sud. Les eaux qui les entourent grouillent de centaines de baleines, toutes engagées dans le même long voyage de retour. Cette migration vers le nord est un pèlerinage à travers des mondes en perpétuelle transformation. Les orages se préparent, les vagues déferlent, le petit nage aux côtés de sa mère, protégé par son corps immense. Elle respire profondément, chaque expiration crée un nuage de brume au-dessus des vagues. Lorsqu'elle plonge, le petit la suit, apprenant chaque jour à retenir son souffle plus longtemps. Quand elle chante, il écoute. Cette chanson le guidera à travers les océans longtemps après son départ. Les jours se transforment en nuit. La mer s'assombrit et se refroidit. Bientôt, ils regagnent leur zone d'alimentation. Les eaux polaires regorgent de vie. Le krill forme des nuages roses. Les baleines ouvrent la gueule et bondissent hors de l'eau jaillissant de leurs mâchoires. Pour le veau, c'est le premier vrai festin. Pour la mer, c'est le salut. L'océan résonne de sons. Le craquement de la glace, le souffle du courant, les chants profonds et vibrants des baleines qui résonnent sous la surface. Ici, dans les profondeurs froides et obscures, le grand cycle est bouclé. Les réserves de graisse seront à nouveau stockées, force retrouvée, et le moment venu, ils se dirigeront à nouveau vers le sud. La migration de la baleine à bosse n'est pas un simple déplacement. C'est 16 000 kilomètres d'endurance, année après année, génération après génération. À la tombée du jour, la baleine remonte à la surface pour respirer une dernière fois. Elle émerge dans un jaillissement d'écume et un vacarme assourdissant. Ses nageoires se dressent avant de replonger dans la mer. La surface s'aplanit derrière elle et le monde s'immobilise. Plus bas, sa chanson continue. Et dans son sillage, quelque chose s'agite, dans la même veine. Le clair de lune teinte le sable d'argent. La marée murmure doucement contre le rivage. Des ténèbres au-delà des vagues. Une ombre se dessine, ancien, lent, volontaire. Une tortue lutte, Dermochlis coriacea, émerge des vagues. Sa carapace, striée et noire comme une pierre mouillée, brille tandis que ses énormes nageoires creusent des sillons dans le sable. Elle se déplace avec effort, chaque mouvement étant laborieux. C'est un vestige de l'époque des géants, lorsque les reptiles dominaient la terre et la mer. Malgré tout, elle est toujours là, inchangée, imperturbable. Sa carapace n'est pas dure comme celle de ses cousins plus petits, mais souple et coriace, conçue pour résister aux pressions extrêmes des profondeurs. Son corps est suffisamment chaud pour nager dans les eaux glacées et suffisamment léger pour traverser des océans entiers. Il a voyagé depuis les eaux froides de l'Atlantique Nord, cette étroite bande de sable sous les tropiques, de retour sur son lieu de naissance. Sous la lune, il marque une pause. L'air est lourd de sel et d'embrun. Puis, par de lents mouvements prudents de ses nageoires postérieures, il se met à creuser. Le sable est projeté par à-coups rythmiques. Le trou s'approfondit jusqu'à ce que ses gestes deviennent mesurés, presque rituels. Elle pond ses œufs, ronds, doux, brillant d'un blanc éclatant dans l'obscurité. L'une après l'autre, elle tombe silencieusement dans le puits, sans sphère fragile. Un instant, elle se repose, le corps immobile. Ses yeux sombres et anciens captent la lumière des étoiles. Puis elle commence à recouvrir le nid.
Le sable tombe par vagues, dissimulant les œufs. Sur 1000, peut-être qu'un seul survivra jusqu'à l'âge adulte. Ceux qui périssent nourrissent les crabes qui labourent le sable, les oiseaux qui dispersent leurs restes et les poissons qui nourrissent les récifs coralliens. Leurs œufs enrichissent les dunes, donnant naissance à la végétation qui maintient la côte face au vent. En mer, les survivants disparaissent dans le bleu. Ils dérivent pendant des années, portés par des courants invisibles, vivant entre la surface et les profondeurs. Certains parcourent des océans entiers avant de se développer. Ils traversent le Pacifique, la mer des Sargasses et contournent le cap de Bonne-Espérance. Ils suivent la température et la marée, toujours attirés par l'abondance. La migration de la tortue luth est l'une des plus longues au monde. Des tropiques aux eaux polaires, elle parcourt des milliers de kilomètres en suivant la prolifération des méduses. Dans les mers froides, elle s'enfouit sous la banquise, son corps restant chaud et souple. Ses longues nageoires acérées se meuvent avec grâce. Et pourtant, malgré toute leur force, leur voyage est semé d'embûches. Nombreux sont ceux qui ne reviennent jamais. Ils se noient dans les filets de pêche. Ils s'étouffent avec des morceaux de plastique flottants, les confondant avec leur proie, les méduses. D'autres sont pris dans les tempêtes et les vagues, leurs carapaces marquées par les hélices. Le prix de la survie est élevé. Mais pour cette lignée, ininterrompue depuis l'époque des dinosaures, l'instinct de survie demeure absolu. Des années plus tard, une femelle revient. Peut-être est-ce la même tortue qui a émergé sous cette même lune, désormais plus âgée, marquée par les cicatrices, couverte de bernacles et gigantesque. Elle retrouve la même plage, guidée par le magnétisme, à cause d'un souvenir gravé dans leurs os. Le rivage a changé, plus lumineux, plus bruyant, mais elle reste immobile, rampant une fois de plus sur le sable. Ses grandes nageoires fendent l'air, son souffle rauque contre le vent. De nouveau, elle creuse. De nouveau, elle se couche. Le cycle se répète comme il l'a fait depuis 100 millions d'années. À l'aube, leurs empreintes brillent dans la lumière. De longues tranchées menant à la mer. La marée commence à monter, les emportant au loin. Bientôt, le sable sera de nouveau lisse, comme s'il n'avait jamais existé. Mais sous la surface, sous la chaleur du soleil, leurs œufs reposent. À l'intérieur de chacun, les battements du cœur s'intensifient. Avec le temps, la plage s'animera de nouveau. Là-haut, la lune se lève à nouveau. Les vagues murmurent contre le sable. L'océan s'étend à perte de vue, intact. Sa surface brille de lumière. Les vagues se fondent dans l'eau scintillante au clair de lune. C'est un monde sans fin. Les vieux marins errent encore dans les parages. La vie elle-même ne cesse jamais d'avancer. À des kilomètres de là, un autre combat éclate. La nuit recouvre la rivière. Le brouillard ondule à la surface, doux et argenté sous la lune. Quelque chose bouge en dessous, long, soigné, silencieux. Une anguille, à la peau lisse comme de la soie mouillée, glisse dans l'eau noire. Son corps ondule comme de la fumée et ses muscles se contractent dans un rythme parfait. Voici une anguille européenne, Anguilla anguilla, qui quitte ce soir son habitat. Pendant des années, elle a vécu dans la rivière, à l'ombre des roseaux, chasseuse dans la vase. Elle a connu les torrents des crues printanières et le calme de la vase hivernale. Il se nourrit de vers, d'insectes et de petits poissons. À présent, un appel plus profond se fait entendre. Une traction venue de la mer, d'au-delà de l'horizon. L'anguille argentée entame son voyage. Sa peau s'assombrit sur le dos, son ventre s'éclaircit, un camouflage parfait pour le large. Ses yeux s'écarquillent. C'est en son sein que la transformation commence. Son estomac est en train de se dissoudre. Elle ne se nourrira plus jamais. Animé par un seul but, atteindre la mer et se reproduire, ils descendent le courant, rejoignant d'autres poissons. Des milliers glissent sous la surface éclairée par la lune, silencieux comme des fantômes. Ils se faufilent devant des villages endormis, sous des ponts et des écluses, à travers des estuaires chargés de sel. Chacun suit la même attraction, le même chemin inscrit dans le sang. À l'embouchure du fleuve, la marée monte. Les anguilles goûtent l'eau salée. Leur premier contact avec l'océan. Là, le courant les emporte. Elles nagent vers lui, inlassablement, impulsivement. Elles s'éloignent, traversant la côte, le plateau continental, vers l'immensité de l'Atlantique. La mer s'étend à l'infini. Les vagues ondulent sous un ciel sans lune.
Dans les profondeurs obscures, des silhouettes s'animent. Plancton, méduses, la faible lueur de la bioluminescence. Des anguilles avancent, leur corps scintillant d'un bleu argenté pâle. Leur voyage les mènera sur des milliers de kilomètres, à travers le froid, par le biais du courant, à travers le vide infini. Les semaines se transforment en mois. Les tempêtes s'abattent, invisibles. L'océan s'approfondit, s'assombrit, se refroidit. Pourtant, les anguilles ne s'arrêtent jamais. Elles voyagent par instinct, guidées peut-être par des champs magnétiques ou par le léger goût d'une eau qu'elles n'ont jamais vue. Cet endroit se situe au cœur de l'Atlantique, la mer des Sargasses. Un remous flottant d'eau chaude et cristalline entrelacé de tapis d'algues dorées. Ici, la lumière du soleil filtre en ruban. Plus bas, l'eau luit d'un vert pâle. C'est à la fois une nurserie et un cimetière. Des anguilles argentées arrivent, lasses et épuisées. Leur corps brille comme du verre poli. C'est ici qu'elles se reproduisent. Les mâles libèrent des nuages de lait et les femelles dispersent d'innombrables œufs dans l'eau. La mer s'emplit d'une vie invisible, silencieuse, suspendue. Un instant, l'eau danse de poussière d'argent, la promesse d'une nouvelle génération. Puis c'était fini. Les adultes glissent au fil de l'eau. Leurs organes, déjà en train de se dissoudre, lâchent prise. Ils n'ont plus la force de revenir. Leur chair se fond dans la mer, leurs eaux sombrent dans les profondeurs. Les nomades du fleuve ont disparu. Mais à partir de leur corps, la vie recommence. Les œufs éclosent en minuscules larves transparentes et délicates, en forme de feuilles de saule. Elles flottent parmi les algues sargasses, invisibles à la lumière. Emportées par le Gulf Stream, elles dérivent vers le nord et l'est, parcourant des milliers de kilomètres à travers l'océan. Ils ne chassent ni ne se cachent. Elles dérivent au gré du vent, se nourrissant d'organismes microscopiques, grandissant lentement et gagnant en force. Les mois passent, les saisons changent. Les larves traversent l'immensité de l'Atlantique, invisibles à l'œil nu. À l'approche des côtes européennes, elles entament une nouvelle transformation. Leur corps rétrécit et s'épaissit. Elles se transforment en civelles, transparentes, fines et fantomatiques. Dans les eaux peu profondes, au clair de lune, elles scintillent comme du cristal vivant. Le courant les emporte vers les estuaires où l'eau douce rencontre la marée. Là, l'instinct se réveille. Les civelles rejoignent les rivières. C'est votre maison, même si vous ne l'avez jamais vue. Ils remontent le courant, se glissant entre les roseaux sous les pierres, à travers tous les ruisseaux qui les emportent. Certains grimpent à travers l'herbe humide pour atteindre les étangs après la pluie. D'autres se cachent dans les fossés, les égouts et les chenaux obscurs des marais oubliés. Elles sont implantées dans les fleuves de toute l'Europe, de la Méditerranée aux fjords de Norvège. Ils mènent une vie cachée, silencieuse et secrète. Le temps s'écoule autour d'eux comme l'eau. Ils grandissent. De minuscules corps s'étirent en forme souple, leurs muscles ondulants sous une peau vitreuse. Ils chassent au crépuscule. Un ver dérivant, un insecte tombé, l'odeur de la décomposition, tout est saisi avec une précision fulgurante. Leurs mâchoires se referment, leurs corps s'entrelacent et se tordent, déchiqueter sa proie dans l'obscurité. Les rivières sont à la fois berceaux et gants. Brochets et hérons rôdent dans les eaux peu profondes avec une patience mortelle. Les grenouilles disparaissent en un clin d'œil. Les jeunes anguilles, encore translucides, sont la proie facile des truites et des perches. Seuls ceux qui maîtrisent l'art de l'invisibilité survivent. Ils se cachent dans la boue pendant la journée et n'en sortent que lorsque la nuit tombe. Elles s'assombrissent, s'alourdissent, se nourrissant de ce que la rivière leur offre. Désormais, on les appelle anguilles jaunes, leur peau est d'un or sombre. Dans le calme des lits boueux des rivières, elles attendent. Elles perçoivent le changement des saisons, la glace, le dégel, la floraison et la décomposition. Et puis, une nuit, quelque chose se réveille à nouveau. Une traction, un souvenir. L'appel ancestral de la mer. Un à un, ils se transforment à nouveau. Leur ventre devient argenté, leurs yeux s'écarquillent, leur corps s'affine. Ils se mettent en mouvement. C'est le même voyage, mais en sens inverse. Le même fleuve, la même marée, le même appel dans l'obscurité. Ils rentrent chez eux, dans un endroit qu'ils n'ont jamais vu. Mais rares sont ceux qui y parviendront. Les barrages bloquent leur passage.
les lumières les désorientent. La pollution empoisonne leur eau. Beaucoup se font prendre dans les filets avant d'atteindre la mer. Malgré tout, certains parviennent encore à s'échapper. Ces quelques-uns retournent à l'océan. Ils disparaissent dans l'Atlantique, se fondant à nouveau dans le grand courant. Et quelque part, dans ce vaste cercle d'algues chaudes et dorées, leur voyage s'achèvera comme il a commencé. À l'aube, la surface du fleuve s'agite. Sous le reflet du ciel et des nuages, des formes élancées se remettent en mouvement. Elles brillent faiblement à la lumière. La prochaine génération, née des profondeurs, ramenée à la maison par la mer. À des kilomètres de là, une odyssée similaire se déroule dans le ciel. Le désert reste immobile sous un soleil de plomb. Le sable ondule comme l'eau, s'étendant à l'infini dans toutes les directions. La chaleur fait briller les dunes. La vie se cache dans l'ombre, dans les fissures, dans de rares touffes de broussailles. Et dans le silence, quelque chose change. Petit, vert, quasiment invisible. Un criquet pèlerin, Schistocerca gregaria. Ses antennes frémissent, ses pattes se crispent. Il bondit. Seul, il paraît insignifiant, un insecte vert pâle dans un vaste monde de sable et de vent. Mais le désert n'oublie pas la pluie. Des nuages tourbillonnent à l'horizon, denses et bas. Murmures de tonnerre. L'air s'imprègne d'une odeur d'humidité et de poussière. Puis, la pluie tombe. La terre craquelée l'absorbe avidement. Des graines, restées en dormance pendant des années, s'éveillent du jour au lendemain. L'herbe perce le sable, les fleurs éclosent, le désert reverdit. Et de cette brève abondance naît une transformation. Le homard solitaire le ressent en premier, un changement profond s'opère en lui. Sa couleur s'assombrit, passant d'un vert tendre à un or brillant. Ses ailes se durcissent, son corps s'allonge, son esprit se transforme. Là où il fuyait autrefois les autres, il les recherche désormais. De l'autre côté du désert, des milliers d'autres personnes subissent la même métamorphose. Le contact d'une jambe contre l'autre libère de la sérotonine, transformant non seulement le corps, mais aussi le cerveau. La silhouette solitaire se mue en essaim. Le jour, ils se rassemblent. Au crépuscule, le sol ondule sous l'effet du mouvement. Et à la nuit tombée, des millions d'entre eux se meuvent ensemble. L'essaim s'élève avec des vents chauds, transformant le ciel en un nuage vivant et mouvant. Le soleil s'assombrit derrière ses ailes. Le bruit s'intensifie, un sifflement sec et incessant comme la pluie sur du métal. Ils sont désormais irrésistibles. Attirés par le parfum et la chaleur, par la lueur verte des plantes qui poussent, ils migrent vers le nord depuis la Somalie, traversant la mer Rouge pour gagner l'Arabie ou vers l'ouest, en direction du Sahel et du Niger. Les vents de mousson continuent de souffler sur l'Éthiopie, le Kenya, le Soudan et au-delà. Dès leur descente, la transformation du paysage est immédiate. Un champ de millet se transforme en chaume en quelques minutes. Les arbres sont dépouillés de leur écorce, rongés jusqu'à se fendre. Les arbustes disparaissent. Même les épines des cactus sont rongées. Le monde qui s'étend sous leurs pieds passe du vert au brun, puis au silence. Mais au cœur de cette tempête, le chaos règne aussi. La faim est implacable. Ceux qui sont devant dévorent les premiers. Ceux qui sont derrière ne sont que poussière. Les ailes s'effilochent à l'impact, les pattes se brisent. L'épuisement en fauche beaucoup. Leur corps tombe, fragile et exténué, nourrissant la terre sous leurs pieds. La mort est constante. Sous l'effet de la chaleur, les plantes tombées se décomposent rapidement, leurs tissus tendres libérant azote et phosphore dans le sol. En quelques semaines, de nouvelles pousses jailliront de la poussière. Les prédateurs, eux aussi, flairent l'occasion. À la lisière du désert, des guêpiers apparaissent, leurs ailes scintillant de turquoise et d'or. Ils se frayent un chemin à travers l'essaim, attrapant les sauterelles en plein vol. Les faucons fondent sur leur proie avec une précision chirurgicale, leurs serres se refermant sur les corps qui se débattent. Sur les dunes, des lézards à queue épineuse attendent immobiles, attrapant tout ce qui tombe. Au coucher du soleil, des milliers de chauves-souris émergent, leurs ailes de cuir fendant le ciel. Ils mangent jusqu'à ce que leur estomac soit plein. Malgré tout, ce n'est pas suffisant. Pour chaque homard consommé, une centaine s'échappe. L'essaim avance. Au-dessus du golfe d'Aden, il traverse la mer, des milliards de corps fragiles emportés par le vent. Certains tombent dans les vagues, les ailes trempées, s'enfonçant comme la pluie. Les poissons remontent à la surface pour se nourrir. Les goélands plongent. Ici aussi, les morts soutiennent les vivants.
Les jours passent. Elles atteignent les hauts plateaux du Yémen, puis se dirigent vers Oman, l'Iran et le Pakistan. Les paysans allument des feux de joie pour les effrayer. Les enfants jouent du tambour. Rien n'y fait. Lorsque l'essaim se pose, le sol s'assombrit. Les criquets s'accrochent à tout. Aboyers, murs, rochers. Ils mâchent jusqu'à ce qu'il ne reste que de la poussière. Et puis, une fois que tout est fini, ils déménagent à nouveau. Les femelles, chargées d'œufs, recherchent les sols humides. Dans les oueds et les dépressions peu profondes, elles creusent de petits trous avec leur abdomen où elles déposent des grappes d'œufs, 50, 100, parfois plus. Une seule femelle peut pondre des milliers d'œufs au cours de sa vie. Ils bouchent les trous, pressez fortement le sable. Puis, une fois de plus, élevez-vous dans le vent. Votre tâche est terminée. La plupart mourront en quelques jours, les ailes brisées et le corps trop faible pour voler. En bas, la vie renaît. Les œufs éclosent par vagues. De minuscules sauterelles sans ailes, d'un jaune vif et noir, émergent du sol, se bousculant les unes les autres avec une faim insatiable. Ils se nourrissent des restes. Quand les dernières feuilles vertes disparaissent, elles défilent ensemble sur le sable, formant des bandes ondulant comme de l'huile en mouvement. Elles grandissent vite, muant 5 fois, jusqu'à ce que des ailes se forment et les élèvent dans les airs. Le cycle recommence. Mais l'histoire de l'essaim n'est pas seulement une histoire de conquête sans fin. C'est aussi une question d'équilibre. Sa destruction engendre le renouveau. Leurs déchets enrichissent le sol, le préparant pour les prochaines pluies. Les animaux qui s'en nourrissent deviennent plus forts. Même ceux qui souffrent de leur arrivée les récoltent parfois. Ils sont grillés, séchés et moulus en farine. En temps de famine, ils deviennent de la nourriture. Quand les vents tournent et que les pluies cessent, les survivants de l'essaim se dispersent à travers les continents. Certains s'aventurent en mer et disparaissent. D'autres trouvent de nouveaux déserts, de nouvelles terres, de nouvelles pluies. Au lever du jour sur les dunes, le monde se tait. Seules quelques ailes brisées brillent dans le sable. Mais sous la surface, dans les creux humides où jadis la pluie tombait, la vie renaît. De minuscules œufs palpitent dans la chaleur, prêts à éclore. Bientôt, les pluies reviendront. La terre s'assombrira. Les graines s'éveilleront et les sauterelles proliféreront à nouveau. Le cycle se poursuit. La vie continue, sans fin, entrelacée. Pendant ce temps, très au nord, la toundra s'étend à perte de vue, blanche, intacte. Un océan gelé sous un ciel pâle. La glace scintille sous le soleil matinal. Craquant sous le poids de la neige, le vent siffle à travers les crêtes et les vallées, portant en lui le parfum des fleuves lointains et le sel de la mer. Ici, la vie martèle la neige dure de ses sabots. Un troupeau de caribous, Rangifère tarandus, apparaît à l'horizon. Des centaines, puis des milliers. C'est un véritable fleuve vivant de peaux et de bois. Les mâles ouvrent la marche, leurs grands bois ondulants laissant une traînée de velours à chaque pas. Les femelles et leurs petits suivent. Mouvement de la file d'attente, les oreilles tournent. Attention aux yeux. Chaque pas est une négociation avec le sol gelé. Des crevasses se dissimulent sous des amas de neige. La glace n'attend que de se briser. Et sous la neige se cachent des prédateurs. Guettant et guettant, les loups se meuvent dans l'ombre, silencieux, déterminés. La meute ne panique pas. Il ne peut pas. Ce n'est pas un choix. C'est instinctif. Les caribous se déplacent en ligne continue. Les veaux chancellent sur leurs pattes maigres, apprenant le rythme de la marche à chaque pas hésitant. Les mères broutent en marchant, cueillant du lichen sur les rochers et de la mousse sur les pierres. Le lait durcit dans le froid avant de s'écouler de leur corps, de minuscules gouttelettes se cristallisant sous l'effet du froid. Le jeune homme souffle et halète, baisse, augmenté, continuez. Ils traversèrent des rivières gelées tandis que la glace craquait sous leur corps. Des milliers de sabots frappent la surface. Certains percent la glace. Le froid les engloutit instantanément. Un veau disparaît sous la glace. Un plouf solitaire. Puis, le silence. Des loups rôdent près des berges, claquant des mâchoires. Les carcasses nourrissent la terre, la rivière, les charognards. Les corbeaux descendent en nuées noires, tirant sur la fourrure gelée. Les loups traînent leur proie jusqu'à des tanières dissimulées. Sous la neige, la terre absorbe les nutriments, se préparant au dégel.
La meute affronte les blizzards sans hésiter. La neige érode leur pelage, leur mordant les yeux et le nez. Leurs bois et leurs oreilles scintillent de glace. Les casques transforment la neige en poudreuse, traçant un chemin à travers les montagnes et les vallées. Chaque jour apporte son lot de faim et de fatigue. Les muscles sont douloureux, les poumons brûlent, mais le troupeau avance d'un seul mouvement. 5000 kilomètres s'étendent devant eux. C'est la plus longue migration du Nord. Les jeunes se fortifient au fil du voyage. Les loups attaquent de nouveau, un éclair de dents dans la neige. Les mères les chassent d'un coup de patte rapide, leurs puissantes pattes avant frappant avec une précision mortelle. Les jeunes apprennent vite, un faux pas peut être fatal, une hésitation peut être fatale. La prédation est constante, mais équilibrée. Elle garantit la survie de la force, la résilience du progrès. Et ceux qui tombent ne disparaissent pas complètement. Leurs corps nourrissent les charognards, le sol et les lichens sous la neige gelée. Le troupeau ralentit à mesure que la toundra s'élève vers les cols. Des blizzards tourbillonnent et la neige et la glace dévalent les crêtes. La visibilité se réduit à quelques mètres. Les caribous se serrent les uns contre les autres, leurs bois entrelacés et leurs têtes baissées contre le vent. Les souffles forment des nuages qui se mêlent, s'élèvent et disparaissent. Les loups gardent leur distance, conscients de la force de l'union. Chacun joue un rôle, chef, suiveur, gardien et apprenti. Les plus faibles sont laissés pour compte. Les variations saisonnières façonnent les migrations. Le printemps fait fondre les rivières et révèle des ruisseaux regorgeant de végétation nouvelle. L'été amène les insectes, les lichens s'adoucissent et les veaux se fortifient. Les vents d'automne hurlent, chargés de l'odeur du gel, de la glace qui ne tardera pas à arriver. L'hiver pousse le troupeau vers le sud, à travers les plaines gelées, par-dessus les rivières figées par la glace, vers des vallées plus clémentes. Le prix de la survie est énorme. Des milliers de personnes meurent chaque année, sous la glace, sous les crocs, sous la tempête. Cependant, sans ces pertes, l'écosystème serait perturbé. Corbeaux, renards et loups dépendent des carcasses tombées au sol. La décomposition des animaux enrichit le sol. Les nutriments qu'ils contiennent nourrissent les mousses et les lichens, qui à leur tour nourrissent les insectes, les oiseaux et les petits mammifères. Le troupeau arrive sur les rives du fleuve, gonflé par la fonte des neiges printanières. Les sabots font écumer l'eau. Certains traversent aisément, d'autres avec difficulté. Un jeune taureau glisse et est emporté par le courant. L'instinct maintient le troupeau en marche. Les mères poussent leurs veaux à avancer. Les loups rôdent, mais la marche se poursuit. Chaque traversée est à la fois périlleuse et aventureuse. Et au-delà de la rivière s'étend la promesse de l'herbe, en tant que refuge de la vie continue. Tandis que le troupeau s'élève, les aurores boréales dansent au-dessus de leur tête, rubans verts et violets sur un ciel d'un bleu indigo profond. La lumière effleure la neige, scintille entre les bois, illumine les volutes de vapeur qui s'élèvent des flancs. Dans ce théâtre de glace, le troupeau se meut comme un fleuve vivant. Vu du ciel, la terre est une mosaïque de migration. Les rivières scintillent, les forêts resplendissent, les déserts respirent, les baleines suivent les courants. Les saumons remontent le courant. Les gnous galopent à travers la plaine. Les papillons monarques se déplacent avec le vent. Et ici, les caribous traversent de vastes étendues blanches. L'Arctique est vivant. Chaque année, le cycle se répète. L'instinct guide la survie. La mort nourrit la vie. Au-dessus de l'Arctique, les premiers rayons du soleil caressent les glaciers lointains. Le troupeau disparaît dans une brume blanche. Son passage n'est marqué que par des empreintes de sabots et le léger bruissement de la neige. La glace frémit sous le vent. Au loin, les continents se succèdent. Les océans scintillent, les nuages palpitent. Chaque migration, du plus petit insecte au plus grand mammifère, fait partie de cette histoire. Chaque voyage est lié à la même vérité. La résistance exige des sacrifices. Une sterne arctique solitaire apparaît, glissant sans effort dans les vents violents. Et voilà, tout recommence. La survie passe par le mouvement. La survie est un sacrifice.